Okay, ndizonibhalela ibali elibuhlungu kakhulu. Uthi xa endibalisela abhut aya owam uFoyezi uyabonwa ngabantu belali nabalapha emzini wam, kodwa zange nakanye mna ndazi. Izinto sisi ezehle ebantwini zibuhlungu, nam ndizive ndisithi. Qhubeka mntasekhaya ndimamele. Usweleke ngo-2021, ubuye esikolweni unyana wam oyintando othanda ukudlala kakade. Kodwa ngale mini yaba ngumnqa, wafika etyhafile umntana wam esithi uqaqanjelwa intloko. Ndamselisa amayezo athi ufuna ukulala, ndamqabelisa ebhedini wathi ufuna ukulala eromini ekulala mna notata akhe. Ndimlalisile athi ndisondeze mama. Ndenze njalo ke nam, andiphuze athi mandivale ucango. Ndalutsala ke nyhani ndiphume ndiyothenga iDrand phaa. Xa ndibuya ngenene ndikhe amanzi ngeglasi, ndizokwenza umxube ndibeke ecaleni kwebhedi, ndimenzele into etyiwayo. Ndithi vuka kaloku boyi, ndichophe ibhedini. Laa mntana bendingamogqumanga, akabuthandi kwa ukugqunywa kakade. Ndimtyhile, amehlo akhe aphuma iinyembezi, intamo yakhe inomthambo omileyo. Kanti uswelekile umntanam bhuti aya, ukuba njani andikayazi nanamhlanje loo nto. Uyabona edlula esikolweni sakhe unxibe iyunifomu. Ndiyabuza uthini xa nimkhwaza, bathi akasiwo uYuvelamba. Asaphakama the day utatakhe esuka emsebenzini. Uthi uthe xa ejonga esipilini ubona umntwana uchophe eback seat. Xa ejonga akamboni, amise imoto ajikele akamboni. Xa sisiya emntwini kuthiwa umntwana wayethunyiwe ukuba ayogiqa imoto katatakhe. Zinintsi izinto ezithethwayo ngaye. Eyokugqibela esicutha ingqondo bhuti, singamageza Ndri siyaphambana siyageza. Kwafika umntwana wase-next door ebaleka, wayeyitshomi yakhe. Athi uzothatha ii-toys zikaBoy, bafuna ukudlala. Ndimbuze uphi yena, athi usekhaya udlala ii-toys phantsi kwebhedi. Asitsho isikhalo umntu ongusisi. Singabantwana bakho bawo, sicela uhlise umoya oyingcwele. Libuhlungu elibali noba sonile. Please follow ubhut aya Sandla Imbongi Yakurhoxa on Facebook and subscribe on YouTube, ubhut aya Imbongi Yakurhoxa. Enkosi.